Правительство ҫурчӗ республикӑри чи паллӑ вырӑнсенчен пӗри. Кунта тӗрлӗ йывӑҫ хунавӗ ҫитӗнет, чечек ешерет. Йӗри-тавра яланах тирпей-илем хуҫаланать. Куншӑн уйрӑмах республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗнче тӑрӑшакансем тав сӑмахӗсене тивӗҫ. Вӗсем ҫулла та, хӗлле те, ҫуркуннепе кӗркунне те ӗҫ ҫывӑхӗнчи лаптӑка пӑхса-сӑнасах тӑраҫҫӗ. Чечексемпе йывӑҫсем хӑрса ан ларччӑр тесе чунтан тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Эпир, ял ачисем, хамӑр таврара, кил таврашӗнче йывӑҫсене кашни ҫулах илемлетсе пыратпӑр. Ҫавна май ҫакӑнта пире вӑл пулӑшать. Мӗншӗн тесен туй йывӑҫне лартас пулсан ӑна хӑйне майлӑ, хӑйне евӗр пӗлсе лартмалла. Анчах та ҫак йывӑҫсем чӗрӗлеҫҫӗ, чӗрӗлмеҫҫӗ эпир ӑна кану вӑхӑтӗнче, обед вӑхӑтӗнче калатпӑр ӗнтӗ, тухса пӑхатпӑр кашнинчех, май килнӗ таран тӗрӗслесех тӑратпӑр. Тӑван тавралӑха кашни упрасан кӑна вӑл татах та пуянрах, илемлӗрех пулӗ теҫҫӗ администрацире тӑрӑшакансем. Ҫавна май кашни ҫулах тем лартма тухаҫҫӗ. Йывӑҫ сывлӑхшӑн та ҫав тери усӑллӑ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Тавралӑха тирпей-илем кӗртессишӗн эпир кашниех тӑрмӑшса чунтан ӗҫлетпӗр. Мӗн тесен пирӗн таврара ҫакӑн пек илемлӗ туй йывӑҫсем ӳсни чӑнах та чуна савӑнтарать, ӗҫлеме кӑмӑла татах ҫӗклентерсе ярать. Эпир, мӗнле калас, ҫакӑн пек пӗрле ӗҫлени вӑл пӗрле тухса тавралӑха тирпей-илем кӗртни пире вӑй кӗрсе пырать кашни кун. Правительство ҫурчӗ ҫумӗнчи лаптӑк куҫ умӗнчех улшӑнчӗ. Тирпей-илем кӗртес тӗллевпе кунта ҫитмӗле яхӑн ҫын тӑрӑшрӗ. Вӗсен йышӗнче специалистсем те, пай пуҫлӑхӗсем те пулчӗҫ. Пӗрисем кӗреплепе ӗҫлерӗҫ, теприсем йывӑҫ-тӗм лартрӗҫ. Тепӗр ҫул чечек лартмалли вырӑна палӑртса хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев.